good day to our future principals. this is bruno tv and i'm here to give you some tips regarding the upcoming ncash 2024. this is part 3 of 100 items marked examination again for every question i will give you five seconds to answer without further ado let us start now for question number 61 the following are the legal basis in sbm in improving learning outcomes except for Letter A RA seventy one sixty Letter B MT PDP two thousand four to two thousand ten Letter C RA seventy six ten Letter D RA ninety one fifty five your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter C. RA 7610. For question number 62 What shall be observed in the decision making process? at appropriate levels. Letter E, the process of democratic consultation. Letter B, stakeholders' participation. Letter C, school heads' prerogative. Letter D, open communication. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, one Time is up. The correct answer is letter A. The process of democratic consultation. Before we proceed to our next question, please don't forget to subscribe Bruno. TV. Our next video is part 4 of 100 items MAC exam. Thank you. For question number 63, the school headsets expectations for continual improvement of instructional programs and actively engage in staff development and encourage teachers the use of different instructional strategies. He is said to be letter A a visible presence. Letter B an active communicator letter C an instructional resource letter D a resource provider. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter C. An instructional resource. For question number 64. Debit order number 4, series of 2007. revisions to the hiring guidelines for teacher 1 positions provides that school selection committee has the following functions except for 1. letter e recommends to the superintendent qualified applicants in the division rqa to be recommended for appointment in their school. letter b. Verifies all documents as to completeness and authenticity. Letter C. Evaluates applicants on education, let, pivot ratings and experience. Letter D. Receives all application. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is letter C. Evaluates applicants on education, let or PIBET ratings and experience. For question number 65, it is an in service training program for newly hired teachers to develop pride, commitment, and sense of belonging to the public service. Letter A, career orientation. Letter B, god training program. Letter C, induction program. Letter D, lock program. Your timer starts now. 5 4 3 2 1. Time is up. The correct answer is letter C, induction program. For question number 66, what law mandates the provision of special education services in the Philippines? Letter E, Republic Act number 10533. Letter B, Republic Act number 7277. Letter C, Republic Act number 7610. Letter D, Republic Act number 10070. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter B. Republic Act number 7277. For question number 67, what is the term used to refer to the process of providing support and accommodation to learners with disabilities in the classroom? Letter A. Differentiated instruction. Letter B, individualized education program. Letter C, inclusion. Letter D, universal design for learning. Your timer starts now. 5, 4, three, two, one. Time is up. The correct answer is letter A, differentiated instruction. For question number 68 Principal David submitted a proposal for the DEPED computerization program, but it was not approved. What should he do next? Letter A, we apply for the program in the next cycle. Letter B, request for a reconsideration of his proposal. Letter C, file a complaint with the DepEd Central Office. Letter D, look for alternative sources of funding. Your timer starts. now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter B. Request for a reconsideration of his proposal. For question number 69. How can portfolios be used to showcase student learning To parents and other stakeholders. Letter A, by presenting the portfolio in a formal setting. Letter B, by sending home the portfolio for parents to review. Letter C, by using an online platform to share the portfolio. Letter D, but by not. Sharing the portfolio with parents or other stakeholders. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter C by using an online platform to share the portfolio. For question number 70 how can teachers use portfolios to support student goal setting? letter e, by setting goals for their students. letter b, by having students choose their own goals. letter c, by assigning goals to students. letter d, by not using portfolios for goal setting. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter B by having students choose their own goals. For question number 71, a teacher is asked to attend a conference on inclusive education. Which principle in the code of ethics for professional teachers does this situation uphold? Letter A, Principle 3, Education as a profession. Letter B, Principle 4, Responsibility for professional growth and development. Letter C, Principle 5, personal growth and professional development letter d principle 8 teachers and the profession your timer starts now 5 4 3 2 1 time is up the correct answer is letter b principle 4 Responsibility for professional growth and development. For question number 72, a teacher is offered a gift from a student's parents as a token of appreciation for her hard work. Which principle in the code of ethics for professional teachers does this situation violate? Letter A, Principle 3. education as a profession letter B principle six professional conduct and demeanor letter C principle 7 professional relationships letter D principle 9 teachers and the community your timer starts now five four. 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is Principle Six: Professional Conduct and Demeanor. For question number 73. Miss Garcia is a public school teacher who was accused of misconduct. She was not informed of the charges against her nor given an opportunity to defend herself before she was dismissed from service which provision of republic act 4670 or magna carta for public school teachers was violated in this scenario letter a right to due process letter b right to pre-education Letter C, right to participate in governance. Letter D, right to professional advancement. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter A, right to due process. For question number 74. What is the main goal of learning action cell? Letter A: To provide a platform for professional development among teachers. Letter B: To discuss and solve specific problems related to teaching and learning. Letter C: to assign tasks and responsibilities to teachers Letter D To evaluate the performance of individual teachers Your timer starts now 5 4 3 two, one. Time is up The correct answer is Letter A To provide a platform for professional Development among teachers. For question number 75 What is the role of the school principal in learning action cell or LAC? Letter A to facilitate the discussion and provide solutions. Letter B to present the problem and assign tasks to teachers. Letter C. To observe and evaluate the effectiveness of luck. Letter D. To participate as a regular member of luck. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, one. Time is up. The correct answer is letter C to observe and evaluate the effectiveness of luck. For question number 76, a recent Baguito sex scandal erupted in social media. The students are not aware that they are secretly videoed by a boyer. As a school head, how are you going to decide on the fate of these students? Letter A. Call the students and explain to them their behavior is inappropriate. Letter B. Explain the consequence of their behavior and reprimand them. Letter C. Advise them to transfer to other school after discussing their duties and responsibilities as students. Letter D. Call the DSWD and the NBI to settle this issue. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter C. Advise them to transfer to other school after discussing their duties and responsibilities as students. For question number 77. They are the programs taken by DepEd to address dropouts except for one. Letter A. Project Reach. Letter B. Dropout Reduction Program or DORP. Letter C. Free and compulsory education for all. Letter D. Pantawid Pamilyang Pilipino Program or Poor Peace. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter C. Free and compulsory education for all. For question number 78. The following are the rules, regulation on attendance and punctuality except for one. Letter A. A pupil or student who has been absent or has cut classes is required to present a letter of explanation from his or her parent or guardian. Letter B. Bring them to school for a short conference with the section advisor or guidance counselor, as the case may be. Letter C. Regularity of attendance and punctuality are required in all classes. Letter D. A pupil student who has been absent should undergo corporal punishment. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter D. A pupil or student who has been absent should undergo corporal punishment. For question number 79. As the principal of the Newman High School, dominated by Catholic, Jehovah, and Born Again Christian. Can we allow two or more religious sect to receive religious instructions in our school? Letter E, no. Only Catholics are allowed since majority of the students are Catholic. Letter B, yes. If school had Fix the schedule of the religious class hours taking into account the number of the religion teachers. Letter C. No. Any principal, school head or teacher allowed other texts be subjected to appropriate disciplinary actions. Letter D. Yes, only during recess and after class. Your timer starts now. 5 Four, three two one time is up the correct answer is letter B yes if the school had fixed the schedule of the religion class hours taking into account the number of the religion teachers For question number 80 can we request Filipino Muslim teachers, to remove their veil inside the classroom. Letter A, yes, this is to promote better teacher-pupil relationships and to support effective language teaching, since seeing the teacher's lips help in the correct production of letter sounds. Letter B, yes, if the DepEd Secretary issued a memorandum circular. Letter C. No, it only applies to those teaching the Arabic language. Letter D. No, Muslim teachers were not allowed to remove their veil during lessons. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter A. Yes, this is to promote better teacher-pupil relationships and to support effective language teaching since seeing the teachers' lips help in the correct production of letter sounds. For question number 81. This is a DepEd program that engages school community stakeholders to contribute their time, efforts, and resources to ensure the schools are ready at the opening of school year letter a brigada escuela letter b Adapt a school program letter c feeding program letter d family day your timer starts now 5 4 Three, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter A. Brigada Escuela. For question number 82. A parent is complaining about your teacher having an affair with her husband. Which, based on your observation, is true? As school head, what will you do to solve the problem? Letter E. Talk to the parent and tell her to sue your teacher. Letter B. Talk to your teacher and tell her to resign. Letter C. Talk to your teacher's lover and tell him about the consequences of their affair. Letter D. Talk to your teacher and discuss with her consequences if the allegations were true. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is Letter D. Talk to your teacher and discuss with her the consequences. if the allegations were true For question number 83 There is a playground demonstration in your classroom you as the principal feel that parents should be given the opportunity to see teachers and their children at work Such an activity will provide the chance to talk to the teachers regarding their children's development in school What can the school provide to meet this important consideration? Letter A, athletic. Letter B, cooperative meeting. Letter C, PTA meeting. Letter D, school visiting day. Your timer starts now. 5 four, 3 two. One, time is up. The correct answer is letter C, PTA meeting. For question number 84, PTA's officials are prohibited from doing the following except for one. Letter A, interfering in the academic and administrative management and operation of the school and of the DepEd in general. Letter B, participating in the school's inspection and acceptance committee and as an observer in the school's procurement activities subject to the provision of the Republic Act No. 9184. Letter C, operating a canteen school supply store or being a concessionaire inside the school or nearby premises or offering these services to the school as its client either directly or indirectly letter D selling insurance pre-need plans or similar schemes or program to students and to, the, to their parents your timer starts now 5 four, three, two, one. time is up. the correct answer is letter b. participating in the school's inspection and acceptance committee and as an observer in the school's procurement activities, subject to the provision of the republic act number 9184. for question number five, which of the following are not considered rights of a public school teacher? Letter A Safeguard in disciplinary procedures. Letter B Administrative charges shall be heard by the committee. Letter C Enjoy academic freedom in the discharge of their professional duties, particularly with regard to vacant period. using their personal cell phone, browsing social media like Facebook with their students. Letter D, equality in salary scales. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter C enjoy academic freedom in the discharge of their professional duties, particularly with regard to vacant period using their personal cell phone, browsing social media like Facebook with their students. For question number 86, how can higher order multiple choice questions be designed to access students' ability to apply knowledge in real world settings within the context of solo taxonomy letter a by focusing solely on the recall of specific examples letter b by challenging students to analyze and solve complex problems letter c by emphasizing theoretical knowledge over practical application letter d by encouraging students to rely on predetermined rules and concepts your timer starts now 5 five four three two one time is up the correct answer is letter b by challenging students to analyze and solve complex problems for question number 87 How can higher order multiple choice questions be designated to assess students ability to apply knowledge in real world settings within the context of SOLO taxonomy? A. by focusing solely on the recall of specific examples. Letter B. by challenging students to analyze and solve complex problems. Letter C. By emphasizing theoretical knowledge over practical applications. Letter D. By encouraging students to rely predetermined rules and concepts. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter B. By challenging students to analyze and solve complex problems. For question number 88. Which of the following is a characteristic of the extended abstract level in SOLO taxonomy? Letter A. grasping simple facts and concepts. Letter B. applying knowledge in new and complex situations. Letter C. memorizing and Reorgitating Informations Letter D Demonstrating Superficial Understanding of a Topic Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is Letter B Applying Knowledge in New and Complex situation. For question number 89, how does solo taxonomy contribute to educational assessment? Letter A, it provides a framework for evaluating teacher performance. Letter B, it aids in ranking students based on their performance. Letter C, it assists in designing assessment. task at varying cognitive levels. Letter D, it focuses solely on numerical grading system. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is letter C. It assists in designing assessment tasks at varying cognitive levels. For question number 90, how can the use of specific examples and scenarios in multiple choice question align with the principles of solo taxonomy? Letter A, it encourage rote memorization of facts. Letter B, it challenge students to recall basic concepts. Letter C, it allows for testing higher order thinking skills. Letter D, it limits the cognitive engagement of students. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The correct answer is Letter C, it allows for testing higher order thinking skills.